boyongan istilahnya. Jadi kami menggunakan tradisi Jawa yang boyongan itu dengan harapan nanti ini mohon doa bagi semuanya yang dipimpin oleh Januari nanti. Mudah-mudahan menempati kantor baru ini sesuai dengan tujuan kita mendapatkan berkah keselamatan di tempat atau kantor yang baru ini, baik yang dilayani maupun para teman-teman staf yang melayani pada masyarakat. Untuk yang lain-lainnya bahwa kantor ini nanti akan dibuka dan sebagainya, itu adalah kewenangan dari Pemda Madiun. Biasanya peresmian itu ada beberapa proyek yang ada di kabupaten. Maka kami mengadakan kegiatan hari ini adalah wujudnya itu sebuah boyongan saja, walaupun boyong kami itu hanya goyang dari kantor yang rumah sebelah geser ke sini, tapi kami terus menggunakan tradisi Jawa. Maka teman-teman staf khususnya saya mohon maaf, ini saya juga termasuk para undangan, kita memakai hari libur tahun baru seperti ini. Memang mungkin secara kebetulan atau seperti apa, menurut hitung-hitungan saya sudah 1 bulan yang lalu saya lihat-lihat itu enaknya kok boyongan ini sering habis di model swasol ini. Itu yang masalah kita. Untuk teman-teman yang lainnya seperti kata-kata tadi, silakan saya ini nanti ditularkan untuk 2 pikop itu besar majelis dalam keadaan sehat walafiat boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Monggo kita ngikraken tahmid sarangan kangge ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam pun Allah mugi tansah katebaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, Nabi yang sampun paring tutunan dumateng kula panjenengan sami, Nabi ingkang paling syafaat dumateng kula panjenengan sami. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah dipun aku dados umatipun lan asal syafaatipun mulai saah menika ila yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng para paso para sedaya, kawula nggih namung niyataken ingkang hajat nggih menika pemerintahan Kecamatan Balerejo nggih Bapak Camat stafipun sedaya hajatipun nggih menika boyongan nggih Pak menika nggih hajatipun boyongan boyong dadi pindah nggih pindah tempatipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa awladihi wa dhurriyyatihi wa ali baiti wa rasulih wa qurri wa silsilatihi sya'alin la ilaha Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى أرواح آبائنا وآبائكم وأمهاتنا وأمهاتكم وجداتكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم